pena ona foi ona mo mai le nei o kalame mo nei alata ia vi ere ro fole tua wa tato ia fo ile fai unga fo ile pa yaso I New Zealand nei ia ai ia o vai la walo na fa maoni o tato tangata ia o te o ona nei Johnson Johnson Ropati ia o fai foi o masui o le matou misiona ia o te tūwham whaasoi te oe ia e ala I le awar malo le tua mai lana whio pa ia ia te manatu ia e tātou te le I anga I le tātou ta upu foi nea fiafi ia o le a o talo e amatarina I tātou ia ona tātou e mi whaasolo I lea mātou vi ia oe ta mā le li reola le tua whai bābenga le tua o le malia o mātou mana o I mea le uma mātou whaatai lo lofa I lo anga leilo wha maoni whaatai ona I le suia lava oe e te le li liu mai le avala nafi le so e o atu lava I le whaavautama mātou whaatai le soifua I le ola ma le malosi tuine o mātou tangata whaatai avanoa le leifo o mātou maua le nea fiafi ia mātou te whatuwha I ai mātou whaasoa mātou tālai ma mori mau ma ta ulo le lei e ala I au a whiompa ia talo ta mai so soani mai oe le nea fiafi ia mātou I maua fo I se mea ngā fo I ma se whi au ta ua ia wāna mātou savalinga ma mātou la sanga I le mei soifuanga ia ngā lei mai oe ta maa wha munia fo I lātou umalawa oe olo o mai mai nei pukalami ngā fo I se ma leo nei aso whamamole whamangalo I mātou so mo I te elewi inga nei se o I whabau whamalawa nene Praise the Lord ia te whatalo whatu I whatalo whatu I auna tofi le atua e le ngate leo ta mamtina matua tala vau ia maso sisi lava pa anga masani wo mai o niku kalami ma lore se fumabia ma lore talo ma lore fa ma losi ma lo fo ile finau fo ia I fai valo filima tono ainga ele ngata ilea o le tautua ina o le tua malona malo e ale I kali sia lo tatou ngā lue fo ia o le nei tula fiafi ia iwa o tapena fo I mo se faso mo tatou nei fiafi ia peo na ia a fiafi o Australia o vai astaitasi ia le aua o sauni faso atua I se au tu fa penei o afianga le lei o le malo le tua o afianga le lei o le malo le tua ia le ua fa o mato I fo ia le au tu sa fa pena ona matu fa solo mai e tu la fono le malo le tua ia al nei la fiafi o le o fifi tu fa te oe I se au tu fa pea o afianga le lei o le malo le tua ia o le sili o a nei meo afianga o le ale meo le afianga o le afo ilona tāua a ie fo isi afianga le lei e fo isi afianga le anga e fa pe I winga o le nei meo le afianga pe ona iai le au tu fo I o le o fo ile po kalame sike e afiafi Australia o afianga le lei o le malo le tua ia o se talafa pataita ia e afianga le lei o le afianga le lei o le fa awo tu le o lo tali e le fia le mata pule o le numera fa awo tu le stamatitina o no go e se le fia le numera ma avea ma mea ua mawhai e ona fia ma wha fia ina lona lotu e sue I le mata upu lea o le numera sa le fia I mongu ia o atala na o le se wha atanga na o le mea ta o le o afianga leina e fui afianga le lei afianga leanga ia pe o le wha ua atu lea o la tatali I sesi fo I tamai te fia ari nei o tunga tavali ia wa avea ma mea fia I fo ia o la tatali ia wikengi uma wa halu mea o tunga tavali ia o afianga la nape o afianga e lele
Ia se sira ngana whawhingo fie e tau le winga o le upule rea fianga. O a fianga, ia o te whatu saina o le swinga. Ia le tua, o swinga ia mai i se mea sale e ngomua. I se mea ui ai. O a fianga na, pia o le whatu saina ia. Se si upu ia o le pisia. Ua matua i pisia tamatiti le lanu o lana wola o lea fia alu tu matawani. O se leo se uta unga tau wha atustusai o le upule o le afianga, a afia, se wa afia fua ona wa wha masani. E ai la afianga lei, e ai fui afianga le ama. Ia alwai ale nei la fiafi, ia o tine ufia tala noe se afianga le ama. Peo ne e au tuan o le CKA, a fianga o le malo o le tua. Le ala o mai ele tusi fai tau. Mo le mate sumatolu ia tasi a fai upu e tolu sumatolu fa pea. Ua tsoe fetalai atu fo i e su e le isi tala fa tusa u fa pea atu. Ua fa tusaina le malo o le langi i le mea fa fete. Ua tuina i se fafine i totonu o le palunga falawa. Pe tusa maleono se fulu pauna. Ua o ina faafeteina mai. Se fafonga, mate sumatolu, faipatolu sumatolu. Ua toe fetalai atu fo i Yesu i le isi tala faatusa. Fape atu. Ua faatusaina le malo o le langi i le mea faafete. Ua tuina i se fafine i totonu o le palunga falao. Pe tusa maleono se fulu pauna. O ina faafete ina umai. Vele tua, ia ole fata oto lini si tie Yesu Keriso, ia se tasi ne fata oto ngartasi a foi. Ole fata oto i le mea faafete. Ia, ole a e nei mea fata oto. Ale a e mea masani ona fetalai Yesu i nei mea fata oto. Ia e na fasile e fora uso o Yesu. E sea e le fai malo masani ore. No fetalai mai whaasoa mai ate mato. E ala e fata oto me Yesu ina ia whailoa toi ate auto. Ia mea lilo o le malo le atua. Whailoa toi ate auto o e ngawai. O e ana. O e nanau, o e fia iloa, o e fia malamalapa. E ala i malo le atua ai natia ma whaale iloa, ma whaapungisa. Ia ila toea, e te tee, ma mimilo, ma lefi whaalongo. O le peolo baba ailana i le whata oto. Ma fu angale ala ina fia lawa Yesu e fitalai i whata oto. Ina ia, whaeloa i rau so. Ia mata upu so sia mata mauaina o mea lilo o le malo o le langi. Vela i ele whata oto le ana whai tauina nefiafi. O le whata oto i mea whawhete. Whata oto i mea whawhete. Ia, a tatu o le ngana whaperetani au te manatu ia le lau. Le ala uta fiofia i le ngana Samoa ne fiafi on tatu taimi. I le ngana whaperetani ia o le whawhete whai ona tatu tuai upwhangana o le yeast ia masani ia i lato e fifie ia bakers e fifie e whai whalawa ma o le yeast po le level o se tamai aitamale te tango eri tono le o se palunga whalawa mata ina ia suia ato ailea le tula i mea palunga whalawa mata o le mafuanga le nao le mele o ta o le yeast ea e suia se mea e suia le palunga whalawa mata au tau pomewa ai le dictionary yeast is o se mea mawhai ona suia mai i se mea tuai i se mea fau pe se siwe ngana e suia i le lei o le au ngala na o le mea whawhete ea
e suia mai se le palunga whalau mata. A nga ile whalau, ia wae me moni lawa ia ma lama lau pekas. E le ma whai o nā tu lai mai le whalawa i le complete form e tunga iai. Pe a le whai o nā ere tamare. A le e le me whawhite tono whalawa. Ia e le se se fia tau sami pe fita mafa. I se whalawa whapia. Nono winga. E iei le tā uorea. Tama i ai te male tā uorea. O le whawhite. Ea, e suia, transform. E whai tua upula transform. I se mea siriatu. Mai i se mea tuai. I se mea fau. I se mea tuai. I se mea siriatu. E le tua. Ia a tatu ola i le o tuspa ia ia man tatu wita tuspa ia o le maua ia tuspa ia e whaatu saina tuspa ia le mele o le whaafete o le atora sala ia le tua so sistemi e tala noa tuspa ia tua whenga tuai ia ilo mo whenga fau so sistemi ia e ta uai e le tuspa ia le whaafete o le level po o le yeast o le ata lea o le angasala, e tala no i le angasala, e tala no fo i mori mau se, ma tala inga se. E le tua, o le ata lea o le east, o le ata lea o le whawhete, i le mori mau ma tuspa ia, si tau e wha atatu o tua le whengainga tuai, te me mose nā le sotolum tau pusuma lua. O nana iai le tau saminga o le whalawa i le whawhiteina. Le ana iai le whatununga nā le atua na avi a Mose Israel. E au ina avi ese le whawhite mai tonu o la tuainga. Awane i tau mawhaina lava ese ainga. Ia lea, ia le mere o le whalawa le areto o lo iai fete. A iai foi la se sina te whaia tūlanga lea na te soli le tūlafono lea o le tausamaanga lea o le whalawa le whawhateina. Iai foi le whasalanga e whasala i tau le whasala i tangata lea. Lono winga e a tatua wa ese tū o le whawhete o le ato le akasana. Nā whatunuina le atua i a Mose Israel. A walawa le tausamaanga lea o le whalawa e le whawhiteina, aua ne i tau mawhaisisi. I le tua. Ia e fwere mau nai le mātai oron ta upe suma le ono. Nāna whai e le tala e le whapea tua Iesu i lana au soo mai a poa i mawhau tua hina au soo. E au ona o tau whaitete. Ia alo ese i mea whaitete ra wharasaio ma satukai. Ia le tua. Alu ese i mea whawhete eo mai marawari ia. Wharasaio mara au satukai. O lono inga e le ngata e tala noa me whawhete i le angasala. Ma le whamaina ma le whapaiina. Ia e whaifona tala noa le me whawhete. I le tala inga se. Tala inga le sao. Ia ma tala inga i le moni. Ia le tua. I nāra koe le māteiona e suma le ono na e whetala i atua ia Iesu ia i le o le mea whawheto a reto na whetala i atua o ia matua alo ese ai a o le au onga a le au wharasaio ma le au satukaio e wa aila i le te le i o le whetala i ngare Iesu wharasaio ma satukaio a le whenmai Iesu se sea o ngai e tala i le wari. I le tu. Rono inga, e mwhaina tala noa le whawhite i a o nga se. Au tala whaano noa na, o le whai mai o Iesu Kiriso. E alo ese mai tala i ngā wharisei. Ma satukai. Ia o tangata ne wawa ai e runga i Israel, malu Israel. O tangata maua runga ma tangata tāua i whai ngā lotu ma mawhutanga. A Israel ma le atua. Ia a leana wo na Iesu ia le au wharisei. Ia ana so, whaumoli, whaitete, i mea whawhite a le au wharisei ma le au satukai. Ia le atua. Nei la fiafi,
ia se fa fa so el tatu ta o afianga le leo le malo le tu o afianga le malo le tu le la tatu ba ai e ila la tatu nunga ile fa fete le tano Yesu I fa otolia e le li fara la tatu nunga o se anga sala o se tala inga se ele tu ono le tu na amata fitala inga Yesu fa pea ua fatu saina le malo o le langi I le mea fa fete lona winga la wala vala le I ta mai I ta mai tatu unga ele o winga la fa fete lea I le angsala pe ona tatu fa ngolongo ai ma tatu mon mawina I luma e sotolo ta pesu malua ele tu ele o tala no mai fo ila fa fete lea I le tala inga se ma tala inga le sa ala fa sayum la sa tkayo ma fu ai sa no lang lang ina no uli lang lang ina ele o se sala ele o stainas tala inga se o le amatanga fa tala inga Yesu o fa tu saina le malo o le langi I le mea fa fete rezalo no inga la e faila na e serola ta tu manatu mai I le mea fa fete o le angasala ave se ino tatu manatu o le me fa fete le tano Yesu e le o se tala inga se aya o le me fa fete le tano me Yesu e fa tu saina lea I le malo langi rezalo pera no fa yatu o le winga me fa fete e transform le fala mata transform I se fala mata le mana ya I se palunga fala mata wa avema fala no winga alea no ala fa fitele tono plunga fa mata ele a toalea e falawa ele ma fai na a toa falawa be alea no le tama I ai te male olea o fa fete o east ringa la ole ala le to fa fitele tono me Yesu I o fa tu sei na uia ole atale ole ato fa fitele tono me Yesu ole tala le lei ole malo ole tua rezalo o fa fetele ta nome Yesu o tala lei o le malo o le tua la ngole afianga le lei le o le fa fete I le palunga fala matolea e transform o fala mata me ta o le o le chemle fa ngala o peka so o le pafa ska ma kenya ku kwai le east malama ta ya o tra watu palunga fala mata le wa fa la ni fa bia na fo me sia ono tama fa fete le ma ile le power tele tama fa fete le mon mama Yesu no ala fala mata ma fa fete le e le ma fa yuna ona paf pe o tula I mai le fala mata le I se tula nga e tauna fa tino ai loa ma vela mai ole fala o ma na ia ma taulon tabafa le ata o le tala le lei o le malo o le tua a fa pen fire transform ele tama fetele ele fara mata o le aunga fo ile nalea o le tala leo malo le tua tala rezalo o le fara mata le por palunga fara mata le o le ata le o le lalangi rezalo ia wal memonia I o lalangi le ita tau e matua I numia lalangi le tatu te iai o se lalo langi e le tue ato toa o se lalo langi ua nunumi ya ma ua tuputele ai le angasala ai o le ale me mana o mia le lalo langi o le me fa fete o le ale me fa fete o le tala le lei o le malo o le tua a fa pela o le afianga le lei le o le fa fete I le fala mata ina ia mfai ona sui ai le fala mata e vea ma tulang wa tauna vela mai fala o le nga fo ina na tala le le tu le I le lang ina ia suia ma fai ona transform o afianga le lei na o le tala le lei o le malo le tu ina ia mfai ona transform le la lang tuai me le mea tuai sai ai isea
me fo transform into a better state, into a better place. E se si tatianga mai ua o si atu e le tua ai atatu wa ai foi la ti na le na fai ya ngal benga le peka ne fa tu sei na ti na ta mo tu ule fa fete tono pa no fa mata o ti na le peka so stai me ta no la ti na o le ata le o le kalisia na tu e ti na fa fete i tono pa no fa mata o sui ai le fa mata o fete ma o tula i mesi tulanga o tau non tu tono nga uminia bela maikwa mana ia tau mafa o falawa o le atana o le ngarenga na le kalesia no inga fine tana noi le kalesia o le haringa renga le kalesia ia le afianga lea le haringa renga le kalesia fai tala ta fai lo mori mag lea tala leo malo le tua e lo si tala lei e lo si tala ya o e lo si tala ya aya o le tala lei o le malo o le tua na ya ai sea la ngai te le yura fianga o le tala lei le is alo so o le ngal wenga na ta to o le kalesia ya tala ile tala lei ia se afianga pe veno fa yatu afianga lei amatanga fa so afianga lei fui afianga leanga fa fion tatu lo ino tatu wa tu sweet tam titi o sweet lo tali im sweet fine wa afianga la afianga lei afianga leanga ma fu me sia eso tamete pia tala lei ai o malo le tua le tau fa longa ina pe tau fasilingia afianga e maua i le tala lei o le malo le tua o le manuia o le ola e whaava o le malo o le langi o le mena e tau ai so se kale sia lava so se kerisiano so se suli so se ampasa so se auna so se tangata o filifilia e le tua o na fiarua i malea ma le fafete lea afianga lea o lea tala leo malo le tu e le o sesi lava tala e tala lei o le malo le tua no inga o ai e whaia afianga ia o ai e mwhaia na afia ai le lalangi o ai e mwhaia na suia lalangi e mwhaia na suia lalangi e halaile tatou o le mau tatou inga le tuku al whawhite i panunga whalamata na le tāla ia na le whailoa na le mori mau na le tuitu praise the Lord o le ngaruenga na le kalesia ia le tua ea whailoa a fianga ia le tua ia wana me moni lava ia na maliu mai na fio mai Yesu Keriso langi na fio mai Yesu Keriso e mai a fianga praise the Lord na fio mai Yesu Keriso ma afianga ina ia o le afianga lea o le afianga e suia le lalolangi anga sala i se lalolangi e mawhaiona whaoraina e mawhaiona laveina e mawhaiona whapaiaina e mawhaiona whamanuiaina praise the Lord ia o le afianga la Yesu na afianga Yesu e a mailea suinga afianga ele isaula Yesu whapea mai o ia o Yesu ia na fio mai Yesu ma le tala lei o le malo o langi praise the Lord pe an feme Yesu o le whatusaina le malo o langi pe o le whawhete le ale o ngā whawhete e suia pa lunga whalamata mai le lei a ngai le na fio mai fo ila Yesu ma fianga ia o le malo le tu e ala i le tala le malo langi inia suia la langi le i se la langi le suia la langi le tatonu i se la langi tatonu suia la langi ang sala i se la langi faiona faolaina ma faasauina i le temi le inga praise the Lord a afianga o le malo le tu o ia fai afianga ia o e ma o tatou
ia le tua o le ekalesia ia o le te whamanatu foi le tangata o le ekalesia tangata filfilia tangata ua wala awina i le tua mana tua le o le afianga le whawhete aua ne ngalo le whawhete aua ne ngalo le aunga le na fio me Yesu lea tala leo malo le tua ina isuia tangata suia laulangi ele suia le oe mau e pau mea o tatu tala e suia tatu tala e ala ile sosoani mea ngā pa ia praise the Lord a fai foi wa e mau ma fo ni fa so ni fiafi wa tau ngalo ia te oe lau ia lau fa fete wa tau ngalo fo ia te oe ia fianga leile na a fianga le na fio mai Yesu ia me le te au ngā ne fiafi tatu te te mafau fau ai po o sao le fete le tatu te fau ngaina po o sao le yeast le tatu te feo i matatu o sao e me fa fete le tau talai o sao e me fa fete le te fau o sao e me fa fete le te mon mau langa me fa fete ia ino na fianga praise the Lord leila na e tatu fasoa o le tala le lei o le malo le tua o e maa le kalesia o le palunga fala mata e tala noa le laulangi praise the Lord e le mawhai o na whasauina laulangi ma whaolaina le uma pe ale au noa ma tala leilea tala leo malo Yesu Kirisu malo le tua e ala ia Kirisu Yesu praise the Lord e fiala ne fiafi ia le tua a afianga le lei ai sila i le fai unga fai il fai pule mateo le sumatu fai pato sumatu fai mai ua o ina fa fete ina umaya e paluma o le malu si anga na o mele ta o fa fete o le malu si anga le na o le tala le malu le tu ea e fa ola ina i tangata praise the Lord e le malu si anga o le fa fete rea o le ata le upo le tua o le ata le tala le malu le tu ea e ola i o e ola ia fa sawina o e fa sawina ia e manuia i tatu praise the Lord awore ni ngalo ye titatou na fio mai Yesu e a mai a fia mo le malo lang ile lalo lang nei le ala o te fio Yesu le lang ma tapu tapu i mai ma fau tua mai mo tatou a le ale ngalo ngai tatou fa awa wina a fianga ia na fio mai Yesu Kirisu praise the Lord whaawina fa pefea, whaawina e ala ilo tala. Whaawina e ala ilo mulmatu. Whaawina e ala ilo tatu me whai. E ala ilo tatu tala noa. E ala ilo tatu tau tala. E ala fui upu tatu te. Tala noa. Praise the Lord. Wache te utu. Ni ia. Tala. Ta watu. Whai nuku malava. So, o le mission lava nat e kalesia. Awe foi la stangata le kalisi o tau ngalo ia le mamlau tile a mafia nga le na fia misu ave ne fia fia toi fa ilo atuai e tatu o e fa awa wina fia nga le na o mai e Yesu Kirisu mo tatu na fa tai mai Yesu Kirisu na fa ilo mai Yesu Kirisu na ia fia mai ia fa sino mai la ia le tua o le tala le o malo le tua e le o sisi a tala le e le tala le se lotu o i dalo e le tala le se fai au e le tala le a lau sunga po o lo nefu tangata e le tala le sa moa e le tala le se tatonunga o se tala le se nu o le tala le o malo le tua o i dalo so se mea tatu te Hawaii, tatu te Australia, tatu atu le se whenga malo, tatu oi Samoa, tatu tu oi whenga malo New Zealand, e tatu atu whenga malo Samoa. Hape whera pa tatu tu wala langini. E iei la se whenga malo tatu te. Ui atu.
Praise the Lord. E whai ngā malo. O nafi ngā malo. O le malo le tua i langi. Praise the Lord. Ai whawhena entala langi tono le malo le tua. E ala inua tālai. O iei a fianga whai loa moni mau. Matalia le au tu o le tala le malo langi. O Yesu Christo lea. Praise the Lord. O le te lo tatu whasona ni fiafi. A fianga leo malo le tu. O ai e whaia a fianga o malo le tu. O le karesi o tātou tangata whiwhini o tangata utofia. Tātou e whaia le. A fianga leo malo le tu. Ai awane i. A fia. Yengi a fianga le anga. Mai e tātou tangata whiwhini o tangata utofia. Praise the Lord. O no a fianga iana. Sa Yesu e mai la lafu. O a fianga o malo le tua. E o laile. E talia ia tala leo malo le tua. Pisa lo te lo tatu whasona ne fiafi. Ia whai i tātou matangata e aini a fianga lei e maua mai. E ala i tātou tanoa, whasoa, tā lai, mun mau, la unga. O tātou tuwhai ala la whiompa ia le tu. Pisa lo, ona o whinangaro lawa le Yesu ia, tātou e transform la langi. Tātou e suia la langi. Tātou e libriu la langi. E ala ile. Tala le, tala i tala leo malo le tua. Ina i mawhai o na whaola ina. Le o se e whaalomo ai. I le tala le le. Praise the Lord. Iau te roa le. Whai ngona tātou whaasoni fiafi. Pea whai me Yesu. Whaatu saina malo le tua. O le whawhete. E lanu tanoa tulamtanga. Whaatu saina le whawhete le tuspa ia whenga tuai o le angasala. Ia lea whaina whaatu saina le whawhete i le whenga fau lena whai mai Yesu. Ia autou whaitete a alo ese mai i lea whawhete ale. O whausaio. Tanoa i le tala inga se. Tala inga le sa. Ai te iwali liulo i Yesu ia le whawhete lea o le angasala ma tala inga le i le whawhete o le malo langi o le tala lele. Praise the Lord. Sta mai whawhete a suia parunga whalamata. Praise the Lord. O le tala lele e o lai leo langi atu. E whai leo tātou whaafianga. Praise the Lord. Whai oe whai mau, whai au ma haafianga lei o le neira langi. E ala le tātou tala. E ala le tātou mun mau, e ala le tātou whasoa, tātou tufa. Ia vene teimi mo le tuere ngā whaftai, ta te la tō umalawoa. Mo wharewa noa e tune in mai ai, o mai sau whamianga, e ala i lau whasoa mai, ma lau comment, ma lau whaftai le talo. Praise the Lord. Ia e whaftai fo i ono le, o whare teimi whaiona e tufa mai ai, ma tātou me fatasi ne fia ala ile aso ino tala le malo de tua ya e le ola se tala le se atala tala le kare sia lotu na tala le malo de tua malo for fa malosi ala ile tua malo ngal benga praise the Lord ele foi mo fiele a ver tatou mai kare sia o tanga fifilia ya ai ele temi chawina tatou Chawia tatu ngabenga melia malor fa malosi malor talo malor tuvai malor anpongi malor saili aftai foi de talo mai nem siona ya ai mese foi ia matu malawa maona mese sunga ta yo matu ngalu ya yo le ngala wa ia ina ia mafai ona ia se afianga le ile lolang e ala i tala inga mai le nei ala ata man nei nei lang nem siona request ki de ambassadors de melia mo le tele na fa tai yo o mato lua toi mali sunga fa au ya mai yo lo ngafa fo i mali live nga fo ni pukalame after tele la batal is a look ya ai te loia tatu toi fa no fo ile a voya so ya por stofi a por freely o ngalawa i am fa yo na ye se afianga le o le nei la langi o wale tu am lo malo ya ai ora fa una tatu se tal
tele la ta mai lo upu matu fa long wai ya ve matu man tangata ya fianga ya fianga le la langi e ala yo matu tangata matu fa tai ono wa no le le te mai matu te sa vali tuai ma fa sa o to yo matu vale ana le o ne fia fita ma ana le foi al wo yo fi au malo o se wa fa long ya mafuta mai ya o ni no vai fa mu yanga pa e foi mano longa pa ia se foi o lo mo mai o chino ya lo fa malo longa ta ma ana le mo ne misiona matu mala mangalo matu se mo matu yanga so mo e lo vinga e se o fa la amen. God bless. Mafuta na